bata bain kutang sabay. Disuruh di bata jol may marfite hingga perpesanan marsobat tu ibana disuruh do muse amak pada nami lama kamu tu lihat portivion pasurat tok kamu na sa dirimu na jala beritahu kamu berita nauli noain penek lama kami mangaliat portivion para raton berita nauli asa baik jamang kontang dia.